Kalian ngerasa nggak sih? Panas, tapi tiba-tiba hujan. Ini termasuk fenomena kemarau basah. Hati-hati, rumah bisa lembab. Dan lembab itu jahat. Bisa bikin baju bau apek, tembok berjamur, bahkan kesehatanmu juga bisa terancam. Aku pernah kena penyakit paru-paru basah. Ternyata ini dampak kemarau basah. Untuk melawan lembab itu jahat, ini pahlawanku, Leica Dehumidifier, yang mempunyai kekuatan penyerapan hingga 300 mili per hari. Canggihnya ketika tangki penuh 800 mili, dia menghentikan penyerapan. Karena lembab itu jahat, wajib punya dehumidifier Leica sekarang. Apalagi pas musim kemarau basah begini. Yuk langsung di check out.